Lamo baso baliak ah. Lah 2 bulan, boy. Lah 2 bulan lo iko dak baisi. Liak. Dulu ado badogok, kini ko model iko. Ya. Sawo lu itam warna. Kini ko ha. Udah warna. Anu lah nyo ayah. Lamo ah deh. Kok sabatang garah. Anu lah nyo. Kini ka baliak je. Deh, koi lah kanayo, pitih dak do. Nan bos ka mano ntah. Cari bos umuanyo, minta THR. 3 taun nak agiah gaji dek mah. Kupulun tobeknyo sak deh, kontuik deh, serak lah deh. Jamban mano lah, nan godang teh. Tu aja kan. Nyerangnyo baliak, walaupun dak ado stamina. Barati awak tu. Nah, lupit. Woi! Woi! Eh, Bang Bos, lah baliak, Bang? Aman? Aman, dak ado. Aman, Bang Bos. Oleh-oleh apo, Bang? Oleh-oleh. Dia lah bantuak ko keadaan ini, ya. Ado, Bang Bos. Dulu kan nampak, ha. Kini ko? 433 jam dia tinggal lah bantuak ko keadaan. Wah. Apo yang jadi lah makan? Lah ado ya, Bang Bos. Sanjak Bang Bos bawai. Dak ado bawai lai. Ado kana? Dak ado. Ah. Cik, cik lu, aku hadiah cik lu ah. Ko langsung dek Kenji langsung datang tu dek. Oleh-oleh, langsung oleh-oleh. Saba lah, deh. Leo. Sanjay, Bos, Sanjay, Sanjay, Sanjay. Tu cuma den Jopang, asa ko baluto den kan? Eh, iyo, apo oleh-olehnyo? Eh, oleh-oleh dari Jopang dokak-dokak. Dokak-dokak tu? Tu dokak-dokak, Bang. Tu apo oleh-oleh? Aku dokak, dokak lagi giang tu deh. Dokak. Ah, dokak giang tu deh. Ah, tu ko untuk mamanggang kayu di rumah. Aku je lai. Aku spesial dari Naruto untuk ang. Ko. Eh, apo ko, Sai? Alah. Kapalo tak kah? Kapalo tak tadi ni. Jan sampai diku tan, di kapalo. Ko diku tan. Apo kegiatan Bang Bos salamo di Jepang ni, ya? Bela diri. Cokak. Maniayo urang. Sadis. Ya. Kue. Apo ni? Batua, tu cocok. Kenji. Ko nomor HP den sangkek, apo sangkek di Jepang. Ko nomor 3 panjang, eh. Ah. Cuma ambiak tu lah, Maro. Ayo, Mas. Pitih den sini. Pitih den dak ado di Jepang ni dah. Pitih, pitih. Pitih, pitih den. Apo ke nak dia? Eh, tak itu lah. Urang dak rami-rami suruh sojo, eh. Ah. Manggaleh apo itu pabukon tu, Pak, eh? Manggaleh pabukon. Tu, hadiah Jepang, hadiah Jepang. Mangecek dah, mangecek Jepang. Can, ang pun dah Jepang. Dak ada Jepang, Pak. Eh, tu apo pabukon, Pak, kini pabukon, ah? Ngaleh kolak tu, ke. Kolak, ah. Ngaleh. Aia, aia. Potong kanang. Eh, Rom. Deh, pantang. Aia, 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 ah. Kolak. Apo tu? Aia hijau. Ha? Aia kuniang. Lai pandai ambuik, eh? Ko ayo kan tibo. Kolak. Ayo kan tibo. Ha. Bukan bali baju ayo, bali baju ayo, apo? Kan itu lah yang biasa ni. Di Mar Collection, di Iip Collection. Ha, bali baju ayo. Utik Collection? Utik Collection, ciek. Ha, tolu di Aia Batolu bali. Ha, lah. Ha, jadi kini buek, kito buek tu di kini kan. Kini hari tu buek. Ya, nak piti tu ya. Nak piti tu ya. Banyak piti dari kini kan. Ha, lah. Apalah? Apalah. Ko buek apo tu dia? Nan kotok-kotok awak, dokak-dokak, dokak-dokak, dokak-dokak. Apo tu dia? Nan tingga urang tu. Dia dak ado urang, eh. Tolok dia masuk ko lah. Tak tahan dia dah, eh. Ado urang lah. Dia ndak sahur jam 1 aku. Jadi kalau di barat, waktu barat tu lah buko den kini. So, dak omuah dia. Dak bisa dia, dak omuah. Dak omuah. Lihat menero lah. Oi, bos. Eh. Mangapo? Eh, deh, deh. Apo, Zak? Dak paso, dah. Ah, paso deh, Mang. Tu apo, bos, minum ni? Eh, semangko. Ha. Semangko je limun tu. Eh, urang kayo, urang kayo, dang. Ah, apo, dang? Iko, bos, ah. Eh, deh. Ah, apo? Gaji dak turun. Tu? Nyak ikan ayo. Eh, tu apo? Piti dak do cubo bos lagi 3 tahun ko lah. Mintalah THR stok lah. Eh, piti ka piti, piti ka piti, piti ka piti, dang. Dulu sekolah ka ngapang lagi kah? Cik, bos. Aduh, dah duo siko, cik, ah. Duo tau? Duo siko, ah. Mak, Eh, ka balakang masak bos ang ambiak tun. Sorry, sorry. Ah, jadi bak bos. Dah tu bintiang dah. Ado lah, Bos. Lah payah gini. Ko, baju ko, keko, ko, kekonyo. Andeh. Ang kan tahu den kan? Biaso kan ado bayia gaji ang, tak? Dah cubo lah, Bos. Dah cubo tu. Makan bos lagi, awak. Ya, itu den kan mambayia dah, tapi ado lo alangannyo, proyeknyo, proyek tan kan tahu ang tu, bak ko den kumpul pitiang den tu ang dek den ka. Nah, lah. Ah, kini apo katuju dek ang kito poi coliak ini, ang katuju dek ang. Ambiak dek ang sodo. Poi kito ka Imar Collection, Ai Collection. Ah, banyak ancak-ancak suri. Ah. Kok kue kok, ah? Mano bali talu? Toko kue tu bali. Talu. Ah. Talu di tampek Pak Aye talu. Tu. Nah, lah. Malah, den pai apo nang tu? Malah. Ayo, awas, awas tu. Ka basuah muko, nak? Dak, dak, ado. Oh, cubo ka basuah muko ko lo. Awas, ciek, awas, awas dulu. Ayo, mo lah, ko ciek, ko ciek, eh, ko sonjo aia lah, mo. Tahan, ada. Lah, lah, lah. Ya. Aduh. Ari puaso lah limo baleh ari. Dak lai ayo lai. THR dak manimo, THR manimo. Bacamat baju lagi, dak piti lagi, dak. Oh, baju. Baju ka baju, baju kain kawuang, baju kain kawuang. Itu je tiap tahun, tiap tahun. Antah ka bak apo lah. Awak kan pai main-main ayo. Baju nan lagi dek. Iyolah, payah pamarintahan kini dek. Gaji ko dek corona, antah lai ka manimo lo tidak. Yalah. Apolah kan digoyang saketek, ya. Bantuan-bantuan ndak lo ado. Hei, alah. Pandai mano lah kau. Kan tumpak jorong ko, ya. Lah sambilan tompek. Dak ado, ya, batanyo siko sitan. Eh, dak ado suruh, eh. Eh, mano lah kan dicari. Mano, eh? Nah. Ko ya. Kan tumpak jorong lai, eh? Suruh iyo, eh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, masuak, masuak. Ah, ado Pak Jorong? Ai, ambo lai ado, ya. Alhamdulillah, dapek. Pak Jorong, tu Pak Jorong ko. Tu sia lo, Ari? Ti masuak, ti kalua lah. Baju rapi, katahuan mah. Ah, inyak, inyak lah. Ah, apo jorong ko? Sancak datang. Ah, batingkek. Bapo je ah? Dia batingkek je jalan si ancak datang je kian. Beko, Pak Jorong. Lah, lah, duduk, duduk. Ya, ya, ya. Ah, awak tujuan awak. Eh, ya, jadi Pak Jorong ah, insyaallah lah. Lah biaso Pak Jorong berhadapan jo kamera kan, ya. Ah. Lah, kita mulai dah tu. Maksud awak apo ko? Dak, kita mulai capek lah. Nah, ah, dia kamera ni. Dia kamera ni. Baik dulu kamera. Iyo. Ah, dia kamera ni. Iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, le gagah ambo. Eh, Pak Jorong mati, Pak Jorong abih baterai abih. Wartawan apo lo, ya, kamera dak do profesional, dak do profesional. Awak ko malamar kojo. Malamar kojo tu. Iyo. Dak wartawan nah. Indak ni. Mati ambo. Payah tu macam kojo siko. Ai. Mano, mano, mano surat lamaran ni? Ko ah. Kau malamar jadi apo? Jadi hansip, jadi apo kan malamar? Ah, terserah Pak Jorong lah. Model apo Pak Jorong ah, model ko awak ko. Payah bana. Pak Jorong tu. Nan, nan, nan. Eh, apo? Eh, mantap. Tamatan apo kini ya? Awak tamatan S3. S3. SD, SMP, SMA. Lai pandai bahaso Cino, bahaso Mandarin, bahaso Inggris. Kalau dak pandai bahaso Inggris, dak apo, dak temo lah. Seko yo warna standar tinggi. Dak bisa urang sembarang masuak. Dak bisa. Oh, bahaso Amerika bisa, baik. Ah, lai bisa. Lai bisa. Ah, bahaso Talang lai bisa. Talang lai, lai lah. Ah. Sudah bisa, Wak. Ah, jadi, jadi, jadi. Ah, jadi potang kojo mano? Potang kojo di apo, di Korea. Ah. Berarti semakin keren, ah. Jorong ko jadi. Lah, baa, Jorong? Jadi. Ambo tarimo lah, tapi training lo ya. Training lu, Jorong? Iyo. Perlu training lu? Iyolah, harus training dulu. Ndak lamo-lamo, 5 tahun, eh, 5 tahun training. 5 tahun? Sudah tu, ambo cek lu, baa kinerja, kalau apo, ambo angkek manjadi sekjor. Sekjor? Sekretaris jorong. Onde, tu yo rancak jak dia. Jadi gaji samo training, bisuak di masyarakat, bisuak lah tanggal 30, tanggal 32, jalan boreh bisuak. Onde, mantap tu, Jorong. Deh. Ambo perkenalkan ka kampuang Jelatang, yo, mano. Wah. Oke, Pak Jorong. Kita jalan-jalan. Oke. Bawa, Mak, bawa, Mak. Yo, yo, oke. Eh, jan iko dek bawa, map ajo dek bawa. Nih, jalan ajo nak topik lah meja lo nama sandang. Namo sia? Namo ambo lupo. Namo Aseng bin Tompel. Ambo Narah. Pandek lah. Puaso, puaso. Bisuak di akhirat arup puaso. Eh, yo, ni. Dah kamu kojo? Eh, yo. Yo, yo. Komandan, komandan. Deh, telepek saleha baliak leh. Bawa piti banyak. Awak lah manggaya. Ha, ni ah, baju nan rancak pakai. Ko pai boli baju ayo. Paling banyak piti Tek Saleha boli Honda ciek. Untuak wiraun nak jalan-jalan, nak naiak ojek je kan. Iyo lai, aku dompet lah bawa, untuak dompet piti saparo. Anu lah, Tek Saleha lamo bona baliak eh. Eh, Tek Saleha tibo, den, den, bawa piti banyak, den. Alah. Alah. Apo den terharu, Tek? Manangih, manangih, Tek. Manangih, Tek, Tek nangih. Itulah, ya. Ajo dulu lah nimo, arisan lah nimo lah. Deh. Ya, minggu potang si Idar nimo kan. Tu Tek Yul, Tek Eli nimo kan. Tu Tik, aturan Tik kini, dak ado lah nimo kito lah. Ika ayo. Eh, nak ayo kan. Eh, Tek, dak oge ni, Tek. Apo dak oge? Ayo, Dar. Dak buliah juo ayo kito, Dar. Kito goden apo nan ado? Ah, goden, ah? Ko baju lah doh. Sudah ayo tu bali baju, so. Ambiak, ambiak niru tu, kalau ado urang goden tu lah, niru tu. Niru. Tu, niru tu ambiak. Eh, laku niru di Tek. Bolu mau niru tu bali ni. Ayo, Pok. Aku ah. Aku guno, Tek. Goden lah aku ah, lu ka apo ko, panggadaian ko apo kan? Bolian ka baju ayo tu. Siso bolian ka kue bolu ko, lalu kue mo. Bukan nan bagadai, kupon, laptop. Hah, cubo lu, pado suruik ado lah. Lah cukuik suruik ado lah. Cukuik lah gadaian lu. Apo ni rokok, Tek? Bawa lah tulis lu. Yalah, kuat ayo, Tek. Copek baliak mo. Bali pabukan kali mo. Jadi, Tek. Lah. Bali pabukan kali mo. Pitih lah ado dah. Itulah bali, itulah buek lu bali pabukan di muko tu, Pak Do, jo pabukan takjil apo namo. Dah, dah, Tek. Lah, lah. Alhamdulillah, Mago. Lah manggaleh kito. Baju ayo ni, Kak. Iko nyo, Kak? Ko itu ko. Ko apo ko, Kak? Ko kalamai tanah namo, Kak. Kalamai tanah ko? Ah, kalamai tanah. Ko apo ko? Iko kolak, apo, kolak bungo bonsai kalau ko. Ko? Iko aia kalian daun pisang. Aia kalian daun pisang kalau ko. Ko apo ko, Mas? Ah, iko sosis, apo? So, pokok sosis lah ko, Kak. Ko sosis lah. Sosis, sosis tigo. Iko goreng pisang obuih. Goreng pisang obuih ko? Ya. Ah, goreng pisang obuih. Goreng pisang obuih ko. Iko sodo, Mago. Barang cilok. Cilok. Pakai modal gitu lah, ya. Ya. Biji mantap, ya. Pelanggan pertama. Ambek, ya. Ambek. Ambek langsung. Op, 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 op. Turun, turun. Bawa turun mari, Mago. Bawa turun mari, Mago. Dah prank, dah prank. Ya? Dah prank. Woi, awak maambiak ang. Nan kayo ko dah? Lai tahan ang 50. Baru dah, aku dah tangkek gigi ang 162 dek, kan, dek ang. Yang mano nan ka dijual ko duo ngecek? Eh, Polong deh. Ko baju ko jadi gara-gara. Turun, turun, turun lagi, turun lagi, turun nyak. Turun nyak. Turun nyak. Gara-gara. Apo ambek-ambek, ambek? Turun nyak. Woi, turun. Ang tahan. Turun nyak. Woi. Turun nyak, turun nyak. Ya, eh, Bang Hasan, ya, ya. Woi, dia tahan ang ko. Ayo 50. Ko, ko. An. Ah. Boli, dia manggaleh, ah. Dia ndak, dia boli-boli apa? Harus apo tadi? Harus. Oh, ah. Oi, oi, wali, wali, oi, Frankie, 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 mari Frankie lo. Kamari Frankie. Den manggaduah den Towi jan tonjol ang, den Towi je manggaduah den. Dari Jopang utang, dari Jopang. Kuasa sana kau. Genji, Genji, ora, Genji, ora. Genji. Tapi ora-ora nyang. Ini puaso jo, Mang. Eh, dah, bali kami lo, ha. Ada, ada, ada. Iko ado hanyo Frankie ko, ha. Iko aia kalian daun pisang. Lah, iko apo, apo? Kolak bonsai. Kolak bonsai. Kalau dak bali, dak salah lalu siko dah, Frankie. Sek. Mali den, sek. Ah, tangan aja. Bertumpah darah ado namo siko lu, kalau dak bali dak besar. Jangan tanya gaya. Sabar, sabar, Den. Sabar, sabar, Den. Ambun cuma den gaji ang sabanyak-banyak onta ni kah. Iya. Lah. Den ndak den bali-bali tu aja lah. Kalau dak bali Frankie, dak salah siko Frankie. Kalau dak bali, dak salah siko Frankie. Salah aja. Waalaikumsalam. Salam. Ka mano, Dar? Ya. Pai ka Pegadaian, Pegadaian ko, ha. Untuak bali kolak. Untuak bali kolak, dek Dar? Iyo. Ah, jan ka Pegadaian jauah. Bialah ka babang tu, babang Frankie Pegadaian. Buya Pegadaian. Ah, dak boge dah. Kan ado bali pabukoan. Ha, weh, iko bali lu, ha. Dar, ko pabukoan banyak. Piti tu gelo. Den nak manjua, den nak manjua dah. Apo mau bali dah, kini ang ndak. Ado borong sado lah. Weh, borong. Kopolo ajudan ang. Itu ajudan den. Ah. Sek, iko lah dulu ya, beko THR ang iko den ganti THR ang ya. Dar, Dar. Kau nak mau bali? Ambiak, Dar. Yang mano, Dar? Kau nak mau bali? Iko apo, Jol? Pandai baco, jo sorang. Apo yang tu, Dek? Eh, sakalian. Ah, iko cocok dengan iko, Dar. Kau rancak warna. Bukan, Dar. Eh, bukan, Dar, bukan sorang. Anu kali dak, ah? Iyo, iyo. Ah. Bungkus marah. Bungkus marah. Bungkus marah. Bungkus marah. Ambilkan marah. Dah Frankie bayar kali ada. Lebih piti apo? Lebih piti beko. Ambil dek Dar. Ah, bungkuskan lah, bungkuskan. Topik yang topik yang siap. Lamo bana bungkuskan itu dah. Lamo bana bang bungkuskan itu, Pak Dang. Dak ado lah, aku mang nyo mang model tu, Dar. Nyo mang model tu, Dar. Alah. Oke, Frankie ni timo piti langsung. Kontan. Sabanyak ko ado bali untuak nyo sodo. Buliah. Idar buliah. Den mah. Buliah sodo deh. Pakai asoi mah. Ado, ado, kasih asoi, kasih asoi. Eh, Idar. Gak kuek tek suruah pai mambali pabukoan ko lah jam 2 hari, dah lah jam 5.30 hari, dah jam 2 ko elek. Baru laku lu, Tek. Eh, wah, ambo bali. Dak ado cerito, ari lah sonjo, dak bisa, dak bisa, pokok ari lah sonjo, Dar. Tu baliak, Dar, baliak, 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 Dar, baliak, Dar, sonjo, Dar. Baliak, Dar, Dar. Ka mano, ka mano, Dar? Dar. Tek, Tek. Tek, salah, Tek. Eh. Romantis-romantis di siko. Urang wajib piti. Duo-duo ayo. Adegan Korea, Wanter. Eh, togak, togak, togak. Tek Frankie dak apo, Rong? Frankie! Dak apo, Frankie? Ado. Topi ambo, topi ambo. Eh. Weh. Deh, deh, deh. Babatu lah, babatu. Deh. Deh, iko lah jaleh batu untuak wak. Kali mau bawa apa sana? Kali mau bawa apa ni? Batu pertama. Bawa rumah sakit, sek. Bawa rumah sakit, sek. Eh, neh, deh. Bawa rumah sakit, rumah sakit, rumah sakit, rumah sakit. Deh. Deh, tolong, tolong. Tolong, tolong, tolong. Deh, jangan tolong, deh, deh. Lai, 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 lai. La ilaha illallah, jangan tolong, deh, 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 deh. Tolong lah, tolong lah. Kamu deh, ya. Buka pintu, buka pintu, buka pintu. Buka pintu, buka pintu, buka pintu. Apa tu, apa tu? Deh, lawan tu. Belakang, makasih, belakang, makasih, makasih, belakang, makasih, belakang, makasih, belakang. Ah, nunjuk, Toto, nunjuk, Toto. Ayo, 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 ayo. Nah, capek, capek. Dua, dua, tiga. Neh, kalian bawa pokok, pokok, neh. Langsung, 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 balik, sudah. Balik, balik, sudah. Ambil gini, eh. Colik dek kalian sok ya. Dia balik. Langsung, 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 langsung. Dah buliah dah, dendam dapat Frankie. Dah buliah dah. Ah. Ah, ah, ah. Elok, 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 elok. Lagi BPJS. BPJS. Assalamualaikum sanak, terima kasih banyak telah alah manonton video kami. Semoga dunsanak terhibur. Amin. Dan kami dak akan pernah bosan sanak mengingatkan dunsanak atau kawan-kawan di mano pun berado agar bisa men-like, comment, and subscribe Jilatang Story. Bagikan yo sanak. Bagikan sabanyak-banyak sanak ya. Terima kasih banyak supaya orang tahu. Oke? Ado nan salam kini kan? Lai kado je lai. Dah, lai, lai, lai. Banyak bang salam lah. Ah, sia nomor satu? Ambo, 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 ambo. Ah, Pak Jorong Nara sia. Ibu kan? Salam untuak Dino Ropit di Jakarta. Semoga Dino jo keluarga sehat selalu, hendaknyo dapek, yo, sehat lah, ndak. Amin, ya rabbal alamin. Walaupun ndak bisa mudik, kan lah bisa aja caliak Pak Jorong ini. Mantap. Untuk sia lai? Dah, Frankie. Ah, Frankie, sia Frankie? Dah, Frankie, kirim salam untuk subscriber kito, Ni Pipit Metaza di Pekanbaru. Mudah-mudahan selalu sehat, rezeki lancar, diberi kekuatan untuk menjalankan ibadah puasa itu. Amin, ya rabbal alamin. Sia lai? Selai lai. Tek Selai yo lah. Yalah. Alah, langsung, langsung, langsung kali, langsung kali. Tek Selai kirim salam untuk Adi Kepok, Dali di Pekanbaru, dan Andi Guti di Jakarta. Itu aja. Semoga sehat-sehat selalu ndak ya. Oke. Amin. Sia lai? Ah, Sekbun lai, Sekbun. Sekbun soto lah. Ah, iyolah. Ah, gila kat duo. Ah, Sekbun kirim salam untuk Intan dan Melek di Pekanbaru. Terima kasih, itu. Ah, terima kasih. Ah, ya, sia lai? Marah. Marah. Marah yo lo dek tu. Ha, tapi ya, tapi ya. Kirim salam untuk uni-uni yang di Kumani lah. Makasih Uni. Semoga Uni lancar rasaki eh. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Sia lai? Eh, awak lai, awak lai. Ah, Aseng, Aseng, oke, Seng, oke, Seng, Seng, oke, Seng. Awak Andika, awak pemerannyo apo tadi? Aseng, Aseng. Aseng. Kirim salam untuk kawan awak, Aniko Putra di Riau, Batu Bersurat. Ah, semoga sehat selalu, nak, ya. Sehat selalu. Makasih, Sernyo. Terakhir. Ah, terakhir untuk Eh, alun terakhir lai, tonjol alun lai. Adik, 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 siapo? Sidar, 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 Sidar. Banyak ya. Sidar. Kirim salam untuk Susan Arnoldi, kirim salam untuk Anggi Rahma Fitri, untuk Aktiva Lintau, untuk Ivo Lintau, dan untuk Pak Adek dan Aktiva Adira Putri. Makasih telah membagikan videonya. Dah, masih untuk Dayo lah. Terima kasih. Itulah, kami. Itulah salam-salam yang kami bisa berikan dari Sidar yang agak tangah duo goni ke apo sanak ya, agak tangah duo goni. Ah, tonjol bisa buliah lah. Buliah tonjol lah. Ah, dek lai buliah tonjol mah kawan, tonjol lah kanu kirim salam ka Abang Roni. Roni Baron. Roni Baron, ya kini yang sedang di Bukittinggi ya. Oke, sukses selalu. Semoga sehat selalu dan rezeki lancar lah ya. Amin rabbal alamin lah. Amin. Itu aja. Tunggu dulu sana. Apo lai? Nah. Apo lai? Dek virus-virus banyak kini ya. Ah, social distancing yo dijago sanak yo. Kami di yo. Sanak yo, yo. Social distancing dijago dan jangan lupo buka YouTube Jilatang Story. Semoga anda terhibur. Ya. Lah. Subscribe. Subscribe. Subscribe ya. Dah. Saya mohon dipolak aja.